Pathien hmangaina hi topui el naw rawh. Meidil chu a mi kang nat dan ding hi i ngaituo hlak am? Meidil chu boruok ṭha hip ding a um i la ring am? Meidil chu tawite bek tui dawn ding a um i la ring am? Meidil chu na taluo lut leiin an to ṭawk ṭawk i ring am? Meidil chu insirna le simna an la nei i ring am? Meidil chu vanram inhawi ding zie an la ngaituo i ring am? Meidil chu lungintarna le beidongna vawrtawp a nih ring am? Meidil chu Pathien um nawna a ni leiin beidong um hle dingin hang ring phawt inla, ring ṭhel naw mei ni. Meidil chu chatuona insirna le ṭap le harawtna a ni ngei ding a nih ti chu ring hmei chi ni naw nih. Isai bung 33 chang 14-a, ei lai hin tuom kang hmang meia cheng ei ta. Ei lai hin tuom kumkhuoa kang meia chun um thei ei ta. Isai zieka hin hremhmun inhawi naw ding zie le cheng an tak ding zie le kumkhuoa um thei a ni naw ding zie, a ningin tel um ding zie, beidong um ding zie, lungngaina vawrtawp a ni ding zie chu hi taka khawm hin hriet theiin a um a. Chuleiin hienghaia inthawk hin Lalpa mi hmangaina le a mi sansuokna hlutzie hung hre suok ngei ngei rawh aw. Hi taka inthawka mi sansuoktu le hmangaitu ṭawngkam, Johan bung 14 chang 27. Thlamuongna ka mak pek cheu hi, keima thlamuongna ka pek cheu a, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu hi. In lungril lunginzing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Amen. Lalpan ropuina chang raw se. Ngaituhai po po, iem ei ngaidan comment tieng pang khan aw.